Hello guys, naidi iko tini hinkhai muya bwtwi songna naio, tabuk muya roi rokha, tai pore phanthok, hukni phanthok roi rokha, tai hukni poitha roi rokha. Tini hinkhai mui borok songwi chana hinwi songwi tongo kothok khai. Iko naidi, poitha roi rokha, tabuk koli nagra naiko. Thas khe kudugwi tongkha, tabuk hinkhai banta koli nagra naiko muiyo rona bagwi. Tini ni mui borok hinkhai banta motom khe roi chanani hinwi banta kholwi tongo. Koli nagra nai. Thas khe kudugwi tongkha. Tabuk hwnkhe banta roi rokha naidi ko. Ani mui banta bai songwi tini mui borok motom wng sinai ko koli tai kisa wngkhaino wngkha ani mui chana bagwi. Tabuk khe mai khwrwi nakha, yang tongo chakumra, mui yang tongo mui borok.